ceoltóir againn. Tá Paul iontach famous go dtí an TG4 agus go dtí an léar mór cláracha teilifís eile. So caithfidh bualadh bos do Paul. Casta as fosta so go mbeidh 30 bliain so go mbeidh na páistí ábalta job iontach maith a dhéanamh don dráma. So nuair a tháinig siad an chéad dráma bhí na páistí uilig go léir ag cleachtadh go cruaidh le cúpla seachtain agus anois beidh fáilte roimh Scoil Phádraig Dobhair agus glacadh páirt an comórtas 14 sin comórtas ceoldráma. So beidh léar mór ceol sa dráma seo. Agus ainm an dráma ná Gadaí na Nollag. Tá sé scríte agus léirithe ag Colm Ó Feirtéar. Fáilte romhaibh isteach go dtí dráma s'againn. An bhfuil achan duine compordach? Thig libh ceann de na hamhráin atá na focla ar eolas agaibh. Baineann ár scéal le droch-am a bhí ag na daoine in Éirinn fadó a raibh cead acu an Nollaig a cheiliúradh. Smaointigh air sin, nach ceol deas a dhéanamh? Nó duine ar bith a bheith acu lá Nollag. Cad é eile nach raibh cead acu a dhéanamh? Toisíonn ár scéal le teaghlach bocht i bpoll beag dorcha thíos faoi na cnoic Iarmhacha i gContae Dhún na nGall. Oíche Nollag a bhí ann agus sa deireadh ar fad a bhí réidh acu. Agus iad uilig ag bís ag fanacht go mór le teacht Daidí na Nollag. Tá an Nollaig buailte linn, tá réalta againn sa spéir. Amharc go breá na deoracha ar crann fuair mé. Ó tá sé galánta ar fad. Sin an deireadh déanta anois. Agus deireadh an airgid chomh maith. An bhfuil an tae réidh, Mam? Tá, imigh is faigh an bheirt eile. Go dtí an teach an tae réidh. Anois, suígí anseo agus ithigí bhur sáith. Mmm, tá an sú seo deas a Mham, cad é atá istigh ann? Salainn agus piobar déarfainn. Sin píosa aráin an duine daoibh. Chonaic mé an t-arán seo áit roimhe. Ag am tae réidh. Ní raibh muid ábalta é a ithe. Agus seans maith ní bheidh muid inniu a oiread. Ar fuisí, tá muid ar a dícheall daoibh. An fáth go mbeidh greim sú amuigh tá Daidí na Nollag anocht. Tá milseáin ag Daidí ina phóca de dhuine. Yep, agus thar chomh maith do Rudolph. Ná bainigí sibhse dó! Fan soicind, seo arán go phóca daoibh, tá ceann thíos sa siopa a rinne sé deas. Ar fheabhas, go raibh maith agat a Dhaid! Dad, seo cripple tú domh. Mise fosta! Amharc, Dad! Sin uilig atá agam. Nach dtuigeann libh a coirce airgead atá ann, sin an rud a dhéanann páistí, úsáidigí bhur samhlaíocht. Ar aghaidh léi, tiocfaidh Daidí na Nollag agus beidh bronntanas deas ag fanacht linn maidin amárach gan dabht. Ar sin is saighdiúirí ceart agus Cromwell! Suas! Suas! Níl fhios agat cé mise, Cromwell, ionadaí an Rí agus an duine is tábhachtaí sa hÉirinn. Bú! Mmm! Tá fhios agam an blas sin, cad é atá istigh ann! Salainn agus pepper. Beidh píosa aráin agaibh fosta. Ó, mo fhiacla codlata ann! Sin cleas céille, a mhoncaí beag! Ní beidh sibh ag grá le bhfad nuair a chloiseann sibh an scéal atá againn daoibh. Tá suaimhneas dúinn for oíche amháin. Arú coinnigh libh féin é, Oíche Nollag atá ann. Bhuel, sin an rud. Ní Oíche Nollag atá ann níos mó! Goidé a bhfuil sibh ag caint air, bhí Nollaig ann i gcónaí ar lá seo, Amharc! Tá a mháithreachas déanta ag an Rí, tá an Rí ar a leagan síos aige. Cén atá tábhachtach a dúirt sé féin? Baois leat! Sin job s'agamsa, bhí mé ag súil go mhór craobh beaga s'acu a bhriseadh. Tá sé Tá sé fógartha ag Rí Séarlas nach bhfuil Nollaig ann i mbliana. Mwahaha! Mo léir sibh, buillí móra! Bomaite eile le do thoil don chinneadh ann. Níl cead agaibh an Nollaig seo a cheiliúradh ar oileán na hÉireann i mbliana. Mwahaha! Níl cead agaibh bronntanas a thabhairt, ná bígí ag ceol, má thoileann tú labhairt faoi Lenny, beidh trioblóid ann idir mise agus tusa. A Ghealbháin, deimhniú ort a Chromaill Chaille! Saighdiúirí, tabhairgí anuas an máistreán agus faighigí réiteach don chrann uafásach sin. Tá an Nollaig ar ceal! Mar go gcloisfidh Daidí na Nollag faoi seo. Má fhaighimid an amadán sin stufálfaimid é cosúil le turcaí. Níl brí ar bith agaibh. Anois a pháistí, tógaigí bhur mhálaí, Tiocfaidh Daidí na Nollag anocht. Níl rí an Droim Dóite atá ábalta Daidí na Nollag a stopadh. Tá seo millteanach! Caithfimid dul ar ais go Mol Thuaidh le hinse d'achan duine. Inse daofa cad é? Nach bhfuil tú ag éisteacht an Nollaig ar ceal ag Cromwell. Níos measa bhí rudaí ag éirí go cinnte, ní raibh mórán den saibhreas ag an teaghlach. Anois beidh sé Críostaí orthu an Nollaig a cheiliúradh chomh maith. Ní raibh an drochscéal briste ag an Mol Thuaidh go fóill. An áit a bhí síogaí Daidí na Nollag ag déanamh bronntanais do pháistí uilig thart ar an domhan. Ach beidh trioblóidí móra ar an bhealach. Tá dúil mhór agam sa Nollaig, a Mhorgan, cad é an rud is fearr leatsa faoi? An rud is fearr liomsa ná a bheith ag líonadh mo mhála le léar mór bricfeasta. Cad é faoi thusa, a Mhuireann? An rud is fearr liomsa ná a bheith ag déanamh bronntanas do gach duine, go háirithe na daoine nach bhfuil mórán eile acu. An bhfuil 'fhios agat cad é is fearr liomsa? Cad é? Na jokes beaga a bhíonn istigh sna splaineogaí sin thar cionn a Mhuireann. Crag crag! Cé tá ansin? Oscar! Oscar cé? Oscar an doras! Seo ceann eile. Crag crag! Cé tá ansin? Muireann. Muireann cé? Mura n-osclaíonn tú an doras, brisfidh mé síos é. An bhfaca duine agaibh an geimhreadh? Oíche Nollag atá ann agus ní fhaca mé an oiread bratóg an sneachta go fóill. Tá tréan sneachta anseo agam. Cad é atá contráilte leatsa? Ba bhreá leat ceol a dhéanamh i gcónaí fosta. Bhuel, ní maith liom ceol níos mó. An Nollaig atá ann! Bhuel, ní maith linn an Nollaig níos mó ach an oiread. Níl a dhath anseo ach obair, obair, obair uilig, is cad é a fhaigheann muid ar ais dá shon? Faigheann muid marshmallows agus deoch seacláid the ó Mrs Claus. An féidir linn cur seo a bhogadh am inteacht eile? Oíche Nollag atá ann, an t-am ag an. Tá an ceart agat is dóiche, ach ná toisigh an ceol sin nó beidh troid agat. Sin í rud go luath idir mise agus tusa! WWE! An dtig linn imirt? Gabh mo leithscéal anois, ní raibh mé ag iarraidh tú a ghortú. An do mhuineál atá an dtig liom é a fheiceáil? Ná bain tú, tá sé thoisigh seo uilig. Ná bíonn ag craic anois, ní raibh an acu sa chraic, bhain tú craic maith as an mhuineál. Dá mbeadh sibh ag obair in áit bheith ag troid, bhí rud a bhí cointeáilte leat. Ansin na teachtaire ag seart, caithfidh go bhfuil nuacht inteacht acu dúinn. Éistigí a dhaoine, tá scéal mór ag briseadh in Éirinn. Tá súil agam go bhfuil sé tábhachtach. Ó dhá na cloisfidh tú! Cén scéal atá agaibh? Fógra mór ón Éirinn, an scéal is mó a chuala sibh ariamh. Insígí dúinn! Ó, cad é atá ann arís? An scéal mór ón Éirinn. Ó, ó. Tá Nollaig ar ceal ag Cromwell! Hó hó hó! Sin an ceann is fearr a chuala mé le tamall fada. Ní féidir le duine ar bith an Nollaig a stopadh, ní miste cé atá iontu. Thig libh scíste beag a ghlacadh. Tá marshmallows agus deoch seacláid réidh agam daoibh. Ar chuala tú an scéal go bhfuil an Nollaig ar ceal? Caithfidh sé Daidí na Nollag a stopadh mar sin. Tá tusa ag iarraidh Seán. Goitse suas go dtí an chisteanach. Fan soicind, níl sibhse ag teacht, tá obair i bhfad níos tábhachtaí le déanamh agaibh. Níl cuma ar bith air le Daidí na Nollag a stopadh. Bhuel, tá a fhios agam cé atá ábalta. Déan deifir! Cad é an plean Níl mé sásta obair anseo níos mó. Cad chuige nach mbíonn bronntanas ar bith againne? Bhuel, smaoinigh mé ar chúpla uair a bheadh agam mé a rá. Cad é an plean Iontach simplí ar fad. Fuadach! Fuadach? Sé, fuadach Daidí na Nollag againn agus é a chur abhaile go bhfuil an rud uilig thart. É a ghoid? Yup. É a chur abhaile? Sin é go díreach. Níl mé ró-chinnte go fóill. Inis sin uilig dúinn arís. Ní thuigimse ach an oiread na. Ó a Dhia, tá sibh bómánta. Daidí na Nollag a ghoid. Is é a chur abhaile go bhfuil an rud uilig thart. An bhfuil sibh réidh leis an obair sin go fóill? Níl Daidí Nollag tá Nick ag taispeáint plean s'aige dúinn. Oh yeah, cén plean seo then? Cén dóigh le Cromwell a stopadh? Is é Nollaig is saol do na páistí uilig in Éirinn. Tá rud beag imní an fhírinne inse. bith agam. Hey, amharc cad é a fuair mise, tarrach ort ann, cad é an dóigh a bhí a fhios ag Daidí na Nollag, an bhfuair tú mo litir? Agus sin an deireadh den scéal. Ní raibh Nollaig ar bith ann an bhliain sin. Slán, Nollaig Shona! Bhuel, Santa, nach bhfuil tú réidh le himirt? No, no, no. Tá athrú beag ar an scéal. Níl Santa ag déanamh turas ar bith i mbliana. Tá muid chun an bronntanas a oscailt agus roinnt lena chéile. Ná habair gur oscail sibh na bronntanais! I ndiaidh ár gcuid obair uilig! Bronntanas s'againne a bhí iontu i mbliana. Nach raibh sé tuillte go maith againn? Tá muid chun scaoiseadh beag a ghlacadh faoi bhliain amháin. Bhfuil sibh ag iarraidh cluiche peile a imirt? Cad é an rud atá ann? Peil? Agus cad é faoi na páistí bochta atá ag fanacht linn tear? Ah, déanaigí dearmad dó. Goitsigí amach leat, níl an clú acu seo faoi dhath. Fan, Santa! Amharcann tú chomh difriúil, an bhfuair tú bearradh gruaige nó rinne? Yeah, sin é, bearradh gruaige, eh. Ho, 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 goitsigí amach faoin cluiche peil. Nollag a stopadh nuair na páistí a ligean Éirinn fanacht le na bronntanais. Fuair mé rud iontach duitse. Réiteoir John West, Faigheann sé réitigh le achan Cromwell. Nár bhfaighe tusa blas ó mo leannsa, Daidí na Nollag, caithfidh tusa beoir mhaith a ól fosta. A pháistí, músclaigí suas, tá an Nollaig ag brath oraibh! Sin é eiteog an dráma Nollag s'againn chun deiridh. Bhí Daidí na Nollag agus na páistí ró-láidir do Chromail as na cótaí dearga.